Jóhannes 18. kafli. Þegar Jesú hafði þetta mælt, fór hann út með lærisveinum sínum og yfir lækinn Kedron. Þar var grasgarður sem Jesú gekk inn í og lærisveinar hans. Júdas sem sveik hann þekkti líka þennan stað, því Jesú og lærisveinar hans höfðu oft komið þar saman. Júdas tók með sér flokk hermanna og verði frá æðstu prestum og fariseum. Þeir koma þar með blysum, lömpum og vopnum. Jesús vissi allt sem yfir hann myndi koma, gekk fram og sagði við þá: Að hverjum leitið þér? Þeir svöruðu honum: Að Jesú frá Nasaret. Hann segi við þá: Ég er hann. En Júdas sem sveik hann stóð líka hjá þeim. Þegar Jesú sagði við þá: Ég er hann, hopuðu þeir á hæl og féllu til jarðar. Þá spurði hann þá aftur: Að hverjum leitið þér? Þeir svöruðu: Að Jesú frá Nasaret. Jesú mælti: Ég sagði yður að ég væri hann. Ef þér leitið mín, þá lofið þessum að fara. Þannig rættist orðans hann hafi mælt: Engum glataði ég af þeim sem þú gafst mér. Símon Pétur hafði sverð, bráði og hjó til þjóns æðsta pressins og sneið af honum hægra eyrað. Þjónninn hét Malkus. Þá sagði Jesú við Pétur: Sting sverðun í slíðrin. Á ég ekki að drekka kalikinn sem faðirinn hefur fengið mér? Hermennirnir foringinn og varðmenn gyðinga tóku nú Jesú höndum og bundan og færðu hann fyrst til Ananasar. Hann var tengdafaðir Kæfasar sem var æðstiprestur það ár. En Kæfas var sá sem gefið hefði gyðingu það ráð að betra væri að einn maður dæi fyrir lífin. Símon Pétur fylgdi Jesú og annar lærisveinn. Sá lærisveinn var kunnugur æðstaprestinum og fór með Jesú inn í hallagarð æðstaprestins. En Pétur stóð utan dyra. Hinn lærisveinninn sem var kunnugur æðstaprestinum kom út aftur, talaði við þernuna sem dyra gætti og fór inn með Pétur. Þernan við dyrnar sagði þá við Pétur: Ert þú ekki líka einn af lærisveinum þessa manns? Hann sagði: Ekki er ég það. Þjónarnir og varðmennirnir höfðu kveikt kolaeld því kalt var og stóðu við hann og vemdu sig. Pétur stóð hjá þeim og ornaði sér. Nú spurði æðstupresturinn Jesú lærisveina hans og kenningu hans. Jesú svaraði honum og talaði opinskátt til hans í áheyrn heimsins. Ég hef ætíð kennt í samkundinni og helgidóminum þar sem allir gyðingar safna saman, en í leinum hef ég ekkert talað. Hví spyrð þú mig? Spyrðu þá sem heyrt hafa hvað ég hef talað, þeir vita hvað ég hef sagt. Þegar Jesú sagði þetta rak einn varðmaður þar sem þar stóð honum löðrung og sagði: Svarar þú æðstaprestinu svona? Jesú svaraði honum: Hafi ég illa mælt, þá sannað þú að svo hafi verið, en hafi ég rétt að mæla, hví slærð þú mig? Þá sendi annars hann bundinn til Kæfasar æðstaprests. En Símon Pétur stóð og vemdi sig. Hann var þá spurður: Ert þú ekki líka einn af lærisveinum hans? Hann neitaði og sagði: Ekki er ég það. Þá sagði einn af þjónum æðstaprestsins, frændi þess sem Pétur sneri eyrað af: Sá ég þig ekki í grasgarðinu með honum? Aftur neitaði Pétur og leið gól hani. Nú var Jesú fluttur frá Kæfas til hallar landsvæðingjans. Það var snemma morguns. Gyðingar fóru ekki sjálfur inn í höllina svo að þeir saurguðust ekki, heldur mættu neita páskamáltíðar. Pílatus kom út til þeirra og sagði: Hvaða ákæru berið þér fram gegn þessum manni? Þeir svöruðu: Ef þetta væri ekki ítvirki hefðum þér ekki selt þér hann í hendur. Pílatus sagði við þá: Takið þér hann og dæmið hann eftir yðarlögum. Gyðingar svöruðu: Oss leyfist ekki að taka neinn af lífi. Þannig rættist orð Jesú þegar hann gaf til kynna með hvað hættan átt að deyja. Pílatus gekk þá aftur inn í höllina, kallaði Jesú fyrir sig og sagði við hann: Ert þú konungur gyðinga? Jesú svaraði: Mælir þú þetta af sjálfum þér eða hafa aðrir sagt þér frá mér? Pílatus svaraði: Er ég þá gyðingur? Þjóð þín og æðstuprestarnir hafa selt mér í hendur, hvað hefur þú gjört? Jesú svaraði: Mitt ríki er ekki af þessum heimi. Væri mitt ríki af þessum heimi hefðu þjónar mínir barist svo ég yrði ekki framseldur gyðingum. En nú er ríki mitt ekki þaðan. Þá segir Pílatus við hann: Þú ert þá konungur? Jesú svaraði: Rétt er það, ég er konungur. Til þess er ég fæddur og til þess er ég komin í heiminn, að ég beri sannleikanum vitni. Hver sem er af sannleikanum heyrir mína rödd. Pílatus segir við hann: Hvað er sannleikur? Að svo mæltu gekk hann aftur út til gyðinga og sagði við þá: Ég finn enga sök hjá honum. Þér eru vanir því að ég gefi þér einn mann lausan af páskunum.
Viljið þér nú að ég gefi þér lausan konung gyðinga? Þeir hrópuðu á móti, ekki hann, heldur Barabbas, en Barabbas var ræningi. Matteus 19. kafli. Þá lét Pílatus taka Jesú og hússtríkjan. Hermennirnir fléttuðu kórfun úr þyrnum og settu á höfuð honum og lögðu yfir hann purpurakápu. Þeir gengu hver af öðrum fyrir hann og sögðu, sæll þú konungur gyðinga, og sló hann í andlitið. Pílatus gekk aftur út fyrir og sagði við þá, nú leiði ég hann út til yðar svo að þér skiljið að ég finn enga sök hjá honum. Jesú kom þá út fyrir með þyrnikórfununa og í purpurakápunni. Pílatus segir við þá, sjáu þið manninn. Þegar æðstu prestarnir og verðirnir sá hann, æptu þeir, krossfestu, krossfestu. Pílatus sagði við þá, takið þér hann og krossfestið, ég finn enga sök hjá honum. Gyðingar svöruðu, vér höfum lögmál og samkvæmt lögmálinu á hann að deyja því hann hefur gjört sjálfan sig að Guðs syni. Þegar Pílatus heyrði þessi orð varð hann enn hræddari. Hann fór aftur inn í höllina og segi við Jesú, hvaðan ertu? En Jesú veitti honum ekkert svar. Pílatus segir þá við hann, viltu ekki tala við mig? Veistu ekki að ég hef vald til að láta þig lausan og ég hef vald til að krossfesta þig? Jesú svaraði, þú hefðir ekkert vald yfir mér ef þér væri ekki gefið að ofan. Fyrir því ber sá þyngri sök sem hefur selt mig þér í hendur. Eftir þetta reyndi Pílatus enn að láta hann lausan, en gyðingar æptu, ef þú lætur hann lausan ert þú ekki vinur keisarans. Hver sem gjörir sjálfan sig að konungi rís á móti keisaranum. Þegar Pílatus heyrði þess orð, leit hann Jesú út og settist í dómstólinn á stað þeim sem nefnist Steinhlað á hebresku Gabata. Þá var aðfangadagur páska hádegi. Hann sagði við gyðinga, sjáu þar konungu yðar. Þá æptu þeir, burt með hann, krossfest hann. Pílatus segir við það, á ég að krossfesta konungu yðar? Æðstu prestarnir svöruðu, vér höfum engan konung nema keisaran. Þá seldi hann þeim hann í hendur að hann yrði krossfestur. Þeir tóku þá við Jesú og hann bar krossinn og fór út til staðar sem nefnist Hauskúpa á hebresku Golgata. Þar krossfestu þeir hann og með honum 2 aðra sinn til hvorrar handar og Jesús í miðið. Pílatus hafði ritað yfirskrift og sett hann á krossinn. Þar stóð skrifað, Jesús frá Nasaret, konungur gyðinga. Margir gyðingar lásu þessa yfirskrift því staðurinn þar sem Jesú var krossfestur var nærri borginni og þetta var ritað á hebresku, latínu og grísku. Og þá sögðu æðstuprestar gyðinga við Pílatus, skrifaði ekki konungur gyðinga heldur hann hafi sagt ég konungur gyðinga. Pílatus svaraði, það sem ég hef skrifað, það hef ég skrifað. Þegar hermennirnir höfðu krossfest Jesú tóku þeir klæði hans og skipti 4 hluti og fékk hver sinn hlut. Þeir tóku á kyrtilinn en hann var saumlaus ofin í eitt ofanfrá og niður úr. Þeir sögðu því hver við annan, rífum hann ekki sundur, köstum heldur hlutum, hver skuli fá hann. Og svo rættist ritningin. Þeir skiptu með sér klæðum mínum og köstuðu hlutum kyrtil minn. Þetta gjörðu hermennirnir. En hjá krossi Jesú stóðu móðir hans og móðursystir, María kona Klópa og María Magdalena. Þegar Jesú sá móður sína standa þar og lærisveitnin sem hann elskaði, segir hann við móður sína, kona, nú er hann sonur þinn. Síðan sagði hann við lærisveinin, nú er hún móður þín. Og frá þeirri stundu tók lærisveitnin hana heim til sín. Jesú vissi að allt var þegar fullkomnað og þá sagði hann til þess að ritningi rættist, mig þyrstir. Þar stóð ker fullt af ediki og þeir settu njarðarvött fylltan ediki í ísópslegg og báru að munnunum. Þegar Jesú hafði fengið ediki sagði hann, það er fullkomnað. Þá hneigði hann höfuðið og gaf upp andann. Nú var aðfangadagur og til þess að líkin væru ekki á krossinum á hvíldardaginn, báðu gyðingar Pílatus að láta brjóta fótleggi þeirra og taka líkin ofan, enda var mikil helgi þess hvíldardags. Hermenn komu því og brutu fótleggi þeirra sem með honum voru krossfestir, fyrst annars, svo hins. Þegar þeir komu að Jesú og sá að hann var þegar dáinn, brutu þeir ekki fótleggi hans. En einn af hermönnunum stakk spjóti sínu í síðu hans og rann jafnskjótt út blóð og vatn. Sá séð hefur vitnar þetta, svo þér trúið líka og vitnisburður hans er sannur. Og hann veit að hann segir satt. Þetta var til þess að ritningin rættist. Ekkert bein hans skal brotið. Og enn segir önnur ritning.
Þeir munu horfa til hans sem þeir stungu. Jósef frá Arimaþeu sem var lærisveinn Jesú en á laun af ótta við gyðinga bað síðan Pílatus að mega taka ofan líkama Jesú. Pílatus leyfði það. Hann kom þá og tók ofan líkama hans. Þar kom líka Nikodémus fyrrum hafði komið til hans nótt og hafði með sér blöndu af myrru og aló nær 100 pundum. Þeir tóku nú líkama Jesú og sveipuðu hann línblæjum með ilmjurtum eins og gyðingar búa lík til grefturinnar. En á staðnum þar sem hann var krossfestur var grasgarður og í garðinum ný gröf sem enginn hafði enn verið lagður í. Þar lögðu þeir Jesú því það var aðfangadagur gyðinga og gröfin var nærri. Jóhannes 20. kapli. Fyrsta dag vikunar kemur María Magdalena til grafarinnar svo snemma að enn var myrkur og sér steininn tekinn frá gröfinni. Hún hleypur því og kemur til Símona Péturs og hins lærisveinsins sem Jesú elskaði og segir við þá: Þeir hafa tekið drottinn úr gröfinni og við vitum ekki hvar þeir hafa lagt hann. Pétur fór þá út og hinn lærisveinin og þeir komu til grafarinnar. Þeir hlupu báðir saman, en hinn lærisveinin hljóp hraðar fram úr Pétri og kom á undan að gröfinni. Hann laut inn og sá línblæjurnar liggjandi en fór samt ekki inn. Nú kom líka Símon Pétur á eftir honum og fór inn í gröfina. Hann sá línblæjurnar liggja þar og sveitadúkinn sem hafði verið höfuð hans. Hann lá ekki með línblæjunum, heldur sér samanvafinn á öðrum stað. Þá gekk einnig inn hinn lærisveinin sem komið hafði fyrr til grafarinnar. Hann sá og trúði. Þeir höfðu ekki enn skilið ritninguna að hann ætti að rísa upp frá dauðum. Síðan fóru lærisveinarnir aftur heim til sín. En María stóð úti fyrir gröfinni og grét. Grátandi laut hún inn í gröfina og sá 2 engla í hvítum klæðum sitja þar sem líkami Jesú hafði legið, annan til höfða og hinn til fóta. Þeir segja við hana: Kona, hví grætur þú? Hún svaraði: Þeir hafa tekið brott drottinn minn og ég veit ekki hvar þeir hafa lagt hann. Að svo mæltu snýr hún sér við og sér Jesú standa þar. En hún vissi ekki að það var Jesú. Jesú segir við hana: Kona, hví grætur þú? Að hverjum leitarðu? Hún hélt að hann væri grasgarsvörðurinn og sagði við hann: Herra, ef þú hefur borið hann burt þá segðu mér hvar þú hefur lagt hann svo ég geti sótt hann. Jesú segir við hana: María. Hún snýr sér að honum og segir á hebresku: Rabbúni. Rabbúni þýðir meistari. Jesú segir við hana: Snertu mig ekki, ég ekki enn stigin upp til föðurs míns, en farðu til bræðra minna og segð þeim: Ég stíg upp til föður míns og föður yðar, til Guðs míns og Guðs yðar. María Magdalena kemur og boðar lærisveinunum: Ég hef séð drottinn. Og hún flutti þeim það sem hann hafði sagt henni. Kvöldi þennan fyrsta dag vikuna voru lærisveinarnir saman og höfðu læst dyrum af ótta við gyðinga. Þá kom Jesú, stóð mitt á meðal þeirra og sagði við þá: Friður sé með yður. Þegar hann hafði þetta mælt, sýndi hann þeim hendur sínar og síðu. Lærisveinarnir urðu glaðir þeir sáu drottinn og þá sagði Jesú aftur við þá: Friður sé með yður. Eins og Faðirinn hefur sent mig, eins sendi ég yður. Og hann hafi sagt þetta, andaði hann á þá og sagði: Meðtakið heilagan anda. Ef þér fyrirgefið einhverjum syndirnar, þær fyrirgefnar. Ef þér synjið einhverjum fyrirgefningar, þeim synjað. En einn af þeim 12, Tómas, nefndur Tvíburi, var ekki með þeim þegar Jesú kom. Hinir lærisveinarnir sögðu honum: Vér höfum séð drottinn. En hann svaraði: Sjáu ég ekki naglaförin í höndum hans og geti sett fingur minn í naglaförin og lagt höndum mína í síðu hans, mun ég alls ekki trúa. Að viku liðinni voru lærisveinar hans aftur saman inni og Tómas með þeim. Dyrnar voru læstar. Þá kemur Jesús, stendur mitt á meðal þeirra og segir: Friður sé með yður. Síðan segir hann við Tómas: Kom hingað með fingur þín og sjá hendur mínar og kom með hönd þína og legg í síðu mína og vertu ekki vantrúaður, vertu trúaður. Tómas svaraði: Drottinn minn og Guð minn. Jesús segir við hann: Þú trúir af því að þú hefur séð mig. Sælir eru þeir sem hafa ekki séð og trúa þó. Jesús gjörði einnig mörg önnur tákn í augsýn lærisveina sinna sem eigi eru skráð á þessa bók. En þetta ritað til þess að þér trúið að Jesús sé Kristur, sonur Guðs, og að þér í trúnni eigi líf í hans nafni.
Jóhannes 21. kapli. Eftir þetta birtist Jesú lærisveinunum aftur og þá við Tíberíasvatn. Hann birtist þannig. Þeir voru saman Símon Pétur, Tómas kallaður Tvíburi, Natanael frá Kana í Galíleu, Sebedeu-synirnir og 2 enn af lærisveinum hans. Símon Pétur segir við þá: Ég fer að fiska. Þeir segja við hann: Vér komum líka með þér. Þeir fóru og stigu í bátinn, en þá nótt fengu þeir ekkert. Þegar dagur rann stóð Jesú á ströndinni. Lærisveinarnir vissu samt ekki að það var Jesú. Jesú segir við þá: Drengir, hafið þér nokkurt fisk? Þeir svöruðu: Nei. Hann sagði: Kastið netinu hægra megin við bátinn og þér munu verða varir. Þeir köstuðu og nú gátu þeir ekki dregið netin, svo mikill var fiskurinn. Lærisveinninn sem Jesú elskaði segir við Pétur: Þetta er Drottinn. Þegar Símon Pétur heyrði að það var Drottinn, brá hann yfir sig flík, hann var fáklæddur, og stökk út í vatnið. En hinir lærisveinarnir komu á bátnum, enda voru þeir ekki lengra frá landi en svo sem 200 álnir, og drógu netið með fiskinum. Þegar þeir stigu á land sáu þeir fisk lagðan á glóður og brauð. Jesú segir við þá: Komið með nokkuð af fiskinu sem þeir voruð að veiða. Símon Pétur fór í bátinn og dró netið á land, fullt af stórum fiskum, 153, og netið rifnaði ekki þótt þeir væru svo margir. Jesú segir við þá: Komið og matist. En engin lærisveinanna dirfðist að spyrja hann: Hver ert þú? Enda vissu þeir að það var Drottinn. Jesú kemur og tekur brauðið og gefur þeim svo og fiskinn. Þetta var í 3. sinn sem Jesú birtist lærisveinum sínum upprisin frá dauðum. Þegar þeir höfðu matast, sagði Jesú við Símon Pétur: Símon Jóhannesarson, elskar þú mig meira en þessir? Hann svarar: Já, Drottinn, þú veist að ég elska þig. Jesú segir við hann: Gæt þú lamba minna. Jesú sagði aftur við hann öðru sinni: Símon Jóhannesson, elskar þú mig? Hann svaraði: Já, Drottinn, þú veist að ég elska þig. Jesú segir við hann: Ver hirðir sauða minna. Hann segir við hann í 3. sinn: Símon Jóhannesson, elskar þú mig? Pétur hreyfðist við að hann skyldi spyrja hann 3. sinni: Elskar þú mig? Hann svaraði: Drottinn, þú veist allt, þú veist að ég elska þig. Jesú segir við hann: Gæt þú sauða minna. Sannlega, sannlega segi ég þér, þegar þú varst ungur bjóstu þig sjálfur og fórst hvert sem þú vildir, en þegar þú ert orðinn gamall, munt þú rétta út hendurnar og annar býr þig og leiði þig þangað sem þú vilt ekki. Þetta sagði Jesú til að kynna með hvílíkum dauðdaga í Pétur myndi vexa með Guð, og hann hafði þetta mælt, sagði hann við hann: Fylg þú mér. Pétur sneri sig við og sá lærisveininn sem Jesú elskaði fylgja á eftir, þann sama sem hallaðist að brjósti hans við kvöldmáltíðina og spurði: Herra, hver er sá sem svíkur þig? Þegar Pétur sér hann, segir hann við Jesú: Drottinn, hvað þennan? Jesú svarar: Ef ég vil að hann lifi þangað til ég kem, hverju skiptir það þig? Fylg þú mér. Því barst sá orðrómur út meðal bræðranna að þessi lærisveinn myndi ekki deyja. En Jesú hafði ekki sagt Pétri að hann myndi ekki deyja. Hann sagði: Ef ég vil að hann lifi þangað til ég kem, hverju skiptir það þig? Þessi er lærisveinn sem vitar allt þetta og hefur skrifað þetta, og við vitum að vitnisburður hans er sannur. En margt það annað sem Jesú gjörði, og yrði það hvað eina uppskrifað, ætla ég að öll veröldin myndi ekki rúma þær bækur sem þá yrðu ritaðar.